Si Aska po ang may birthday. Happy birthday, Aska. Hoy, lagyan mo na ng kandila. Ay, Eric, pala. Ano doon na ka po isang gusto? Igabi! Oh, yung kuto mo baka malaglag. Tinigan ka, game. Game. Renzo, game. Ay, ano, reward mo yung andan niya. Ay na. Alam mo, Siski. Wala, mga ganun na. Happy birthday to you. Happy birthday, Precious. Happy birthday to Jacob. Precious. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Ipan mo na! Ipan mo na, bilis! Ipan mo, Pakinis na, Ipan mo na, Ipan! O, dali yan! May regalong ano yan, bako! Dali mo na. Galing ni Friends, nahipan niya lang yung huminga. Happy birthday, Papa! Happy birthday, Egg! Wow! Kasama ako! Kainan na! Kainan na! Precious! Gusto na gusto! Ay, karo sa mama mo! Hi! Sabihin Gusto pa, ay, daw, gusto. tawanan mo muna yung mama mo. Tawanan daw. Ah, yung malakas. Ano naman ba'y nakita? Tawanan mo muna yung mama mo. Ay, dali oh. Tumama ka muna. Ayoko na. Oh, dali. Taan. Ayaw! Bababay ka na, bye-bye! Hi na lang. Hi.